Haimena je tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai hebaikeu zi 31 tingkum kum 2024, kedei mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mâ ngka ndu railangbe tew ze anui hezieme ngeu tew ndi gai ze anui hezieme zi tew ndi gai ze bamme pui Doctor Hukinle Zeme Laisuang ze pepeu zi zene Ileibung Zeme zai Hukinle kacheube pui ze chuna GMCHA gene MBBS lui lu ze Laisuang SHC ge pa ne bam ra hangge kelang lu ze posting wang gai ze bambe ziegene Laisuang Village Council melam gene penui suiyi ze nzimai tingnai mipui ge felicitation program ze bam gai de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai tingnai mipui ge felicitation program bam gaibe luage pampaupui ne sa ze peram pe ze zai pe gu area ge peram pename guâ nggua gai nei ze ning gai lu ze Zeme ram Raisuang hereuki SHC ge kapa lu ze wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai anui hezieme aigumbe, anui hezieme ngeu tew ndi gai ze anui hezieme zi tew ndi gai ze pa ne aigumbe posting ruage du huka kesangbe MBBS lui pat lube ziegene pechu du Zeme mâ ngka lam gene zai anui haimena lam gene mesuibe sam benai pechu recha gaibe sam ze du peichang gai de lei. Zai pa ze peram pezatme guâ kangguabe ge du nggua chibe pui chang zai peram pezatme ne pechu zu to ze hingnam kibe peichang gai ra hangge aigene haimena zi chitau gai de lei. Zai aigumbe tabam kedibe ngau lube ziegene mesui kesang de lei. North East Assam State Dima Hasao District, North Cachar Hills Autonomous Council Executive Members ne nzimai tingna hi ge gimi ze kap de lei ze kacheu de lei. Umrangso area Nobri Longkukro kacheube bam ge keloname ne sa ze North Cachar Hills Autonomous Council gu Executive Members Monjit Naiding kacheubepeu ne nzimai tingna hi ge nchi telai ne kedei sube gari JCB ze teigut de lei ze kacheu de lei. Zai chige nchi telai ne JCB teigut lu ze kedei su ze bambe luage keloname ne chibe kedei sube ze tew nsau ra tewbi dadege pelumpum ze petai ge bodyguard bambepeu gu gimi tei lu ze firing tew ze kap de lei ze sa lei. Zai chige firing tew ze kapbe gene ziemmena du du deitau de lei ze sa lei. Zai keloname ne sa ze aigumbe firing tewbe luage ziemmena pum zai mikeringbe ngga rabe riage deitaube kau leunane ziemmena keringbe du ga gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze keloname ne chige firing tewbe luage gimi chipatbe ze du kuai lu ze proof hangge du teilia nchi chiak ze teilia gai de lei. Zai Monjit Naiding kacheubepeu ne chibe Umrangso area ge ze develop tew rabe hanggene aigumbe publicme peireige firing ze tew mei nung ne gumena siame ne chunage Dima Hasao District ge ze kansi mei kacheube ze chita de lei. Kane leuse du aigumbe executive members chang lu ze publicme peireige mata kesiabe tewliabe du ai du pelui i makbe zai chirumak ze lungtuâ chu makbe kat de lei kacheube ngaupat de lei. Zai chunage Umrangso area ge Monjit Naiding kacheubepeu ne firing tewbibe ziegene keleu kesang ze lamui lei ze sa lei. China kedeime menai Indiaram kedei gu sipaime Ladakh LAC gene pechai mbia tat rabe lam ge chunage country kena gu Indiaram kedeime gu sipaime sumak zai China kedeime gu sipaime sumak ze pechaime chunage mbia tat kam de lei ze kacheu de lei. Desang benai a Demchok kacheube bam ge Indiaram kedei gu sipaime menai China kedei gu sipaime bamme kau da kane leuse du pe kakge Indiaram kedei menai China kedeime ne chibe Demchok kacheube bam genai a Desang kacheube bam gene Indiaram kedei gu sipaime nai China kedei gu sipaime pechai mbia tat ra hangge agreement tew gai lube chai sui ze chunage mbia tat de lei ze kacheu de lei. Rajasthan Sikar kacheube bam ge mi kehingbe accident kedibe tew de lei ze sa lei. Zai chige mi kehingbe accident kedibe tewbe gene mina hang 12me penui keringbe ze kagai di zai mina hang 35me kahezam de lei ze sa lei. Zai chige gari kedibe passenger ze pung lu ze bus nchi kesang ze pat ze mpuiki kangkuibe chui ge kerei wang lak di ze Pulia kacheube ge gi de lei ze sa lei. Zai chige gi gaibe gene mina hang 12me penui keringbe ze kagai di zai mina hang 35me kahezam de lei ze sa lei. Zai chige accident kedibe tew lube chang ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne suisiabe sam ze peichang gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge mobile manufacturing tewbe lam ge Indiaram kedei gene chunage Made in India mobile kateleube ze kedeirime ramme chî kelu kesang ze chi tat ze nchat tat ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Indiaram kedei ge mobile kateleube ze keu seruk lungki gene 50,452 crore sone du kie ze iPhone ze export ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai aize export tewbe ze tattibe tingkum kum 2023 kum gene 33% zane kie de lei ze cheu zai chirumak che FY 2025 riak kachangbe ge 84.086 crore riak kumbe chang ra hangge nnum gai lei ze sa lei mobile phone export tewbe ze. Indiaram kedei gu capital Delhi gu Chief Minister tew kahachibe pui Atishi ne chunage Delhi State ge lung ze bamme MCD workersme hangge 60 crore sone du kie ze Diwali bonus pei ra hangge announce ze tew gai de lei ze sa lei. Himachal Pradesh State ge du hotel kedi kedibe ramme ge chunage 40% discount ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge HPTDCme lam gene elan ze tew nchi gai de lei ze cheu ze aize hotel ge 40% discount ngau rabe ze pa kakedaibe November nchomai hezie 1 gene chu ze December date 20 riak kachangbe ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che 35% riak kachangbe occupancy ze du kantha de lei ze sa lei. East Ladakh ge China kedei metai gene kilometer 35 riabe ge Indiaram kedei gu hulangbe airfield ze chunage teleu tat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che neinimbe zai fighter jet ramme sau ra hangge kilometer 3 riak kachangbe garimpui ki kedibe du teleu gai ze lamui lei ze cheu zai chige mata tew ze bambe ze 95% mata ze du tew luai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che project hingmang hangge du chunage 40 degree Celsius ge du mata ze tew ze lamui lei ze sa lei. WMOme ne report tew gai ze WMOme ne sa ze greenhouse ze chunage record ze tew lu de lei ze kacheu de lei. Zai aize greenhouse ze chunage record ze tewpang tat tibe ziegene kedeirei ge lum kesang ze peting ketiebe geria zai hang gu lei ze cheu zai chirumak che ziemmename ramme lung hereu bi gu re lei ze kacheu de lei. Pelam zane greenhouse ze chunage ki kesang zai kedeirei ge factory ramme ki kesang zai tingkai kesiabe zai chirumak che mi ka kesiabe ramme kampatbe ziegene CO2 ze chunage ki kesang di de lei ze sa lei. Zai aibe gu impact ramme ze anui ziemmename ramme ne hereu ze lie ra hangge nang gu lei ze sa lei. West Bengal State ge gutka benai a tobacco ban tew gai ze bamme du ze tew ntua gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che West Bengal State gu governmentme ne gutka benai tobacco ban tew gaibe ze naikum tingkum kum 2024 pat kakedaibe keu tarik 7 riak kachangbe ria hang runne ban ze tew gai ku lei ze cheu kane leuse du chunage West Bengal State gu government tei ze bamme ne wang kakedaibe tingkum kum 2025 November riak kachangbe hangge ban ze tewtuâ ndua gai kakedai de lei ze sa lei. Pakistan kedei mpeu ne video post tew gaibe ze chuna viral kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Pakistan kedei mpeu ne sa ze tingkum kum 10 kum 15 riak kachangbe Prime Minister Shri Narendra Modi ne Prime Minister tew bam de lei dezaine hela British zai foreign kedeime ramme ze du Indiaram kedei ge hitew zai kechak rangkâng hi ra hangge wang gu lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Pakistan kedei mpeu ze UAE, Dubai ge bam ku lei ze cheu zai pa ne Indiaram kedei gu baudipeu Prime Minister Shri Narendra Modi du ze sa tuâ gai zai sa ndi gai zai chirumak che Indiaram kedei ge ziemmename ramme hela foreign gene rangkâng hi ra wang rabe lam ge du sa gai de lei ze sa lei. Zai chirumak che Pakistan peu UAE ge bamme peu ne sa ze Prime Minister Shri Narendra Modi ze kedeirei ge leaders ilangbe peu lei ze kacheu de lei. Zai pa ne tingkum kum 10 15 riak kachangbe Prime Minister tew dai lei dezaine Indiaram kedei ge lungtuâ kesangbe ngaupat ku lei ze sa lei. Namai hebaikeu zi 31 nâlangbe naimik pui ze kedei mai tingchu gu ziemme mangka, i ne ziemme ka gene haimena hang paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nainsang ne pi gai ze ngking gai bammibe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.